Nii, tere kõigile. Minul on saanud kell 15 ja ma palusin siin eelnevalt teile, need, kes ei kuulnud, et lihtsalt kirjutada oma eriala, mida te siis õpetate või tegelete. Alati on raske seda teemat palju ette mõelda, aga ma olen neid töölehtede keskkondi ja ristsõnade genereerimise keskkondi nagu natuke uurinud ja kasutanud rohkem, et ma siis mõtlesin sellele, et teile ka edastada. Ja ausalt öeldes ongi nii, et ma ise olen saksa keele õpetaja aastaid olnud ja tean, et saksakeelsed keskkonnad tegelikult pakuvad väga häid materjale ja väga paljudes ainetes, aga seal siis mängib rolli see saksa keel, tuleb siis oskuslikult otsida. Seda keelt nii palju ei ole kasutatud ja saaks neid töölehti kasutada. Need saksa ja inglise keele õpetajad on selles suhtes saksakeelsete materjalide suhtes nagu või sees. Ja tahan veel öelda kohe alustuseks, et olen mõelnud ka täna selliseid praktilisi tegemisi, et saada teada, et kas te olete rahul, et saite nüüd mõned asjad läbi teha ja kas te neid siis näiteks hakkate kasutama. Kiidan väga ikkagi koolielu kõikide nende juhendite tegijaid, haridustehnoloogi, ainemoderaatorid ja teisi tublisid, kes seda on teinud, et meil on ikka märksõnade all väga palju häid juhendeid ja kui vähegi õpetaja soovib, siis ta saab sealt küll suurt abi ja samas ka õpilased, et ma ise olen kasutanud, et õpilased lausa ise kuulavad juhendit või loevad juhendit ja toimetavad siis nii. Et tere veel kord ja ongi nii, et väga tublid kolleegid on üksjagu asju ka koolielus ära toimetanud, et minul olid nagu eraldi kohas ka kogutud ja suureks rõõmuks avastasin, et tegelikult on paljud juhendid ka juba koolielus. Nii et kui täna jääb teil midagi nagu teadmata või arusaamatuks, siis saab seda tegelikult nende linkidele klõksates või siis töövahendite all töölehtede generaator või töölehed olid seal ka tõesti veel järel uurida. Esiteks kiidangi seda Works keskkonda, kuhu te siis võiksite ka koheselt minna. Loodan, et Juuli aitab. Ma püüan ise ka selle panna teile, et see on nüüd ja aitäh Julia, et koolielus on juhendkirjas ja minul läks halvasti see link, et kui me sinna peale klõpsame, siis te näete, et siin on tõesti tohutult võimalus ja ka siin on nagu põhirohk matemaatikal, inglise keelel, geograafial ja siis on rida selliseid puslesid. Need pusled on muidugi eri keeltes või eri ainetes kasutatavad ja veel ka selliseid õpetajale kasulike kalendrite ja muude vajalike dokumentide moodustamise variante. Et kui näiteks te klõpsate siin täitsa all, mis on siis hääldada topics ja seal on calendars and planners, siis tulevad teil sellised kaustad lahti ja tegelikult tõepoolest paari klõpsuga klõpsate sinna näiteks annual calendars ja siin on teil kohe silmade ees näha, missugused variandid teile pakutakse, siis on kui te olete nüüd avanud, ma loodan. Mina näiteks valin selle vertikaalse kalendri, page layout ja
panen sinna 2015. Loodan, et ta teeb 2015. aasta uues õigesti. Ja starting months, et siis see algus, alustav kuu, jaanuar, January, ja jätan siia paperi või panen paperi suuruseks A4 ja teate rohkem polegi vaja kui create worksheet ja on teil uus lehekülg, kus on teil juba roheline nooleke ja näha, et teil tuleb sinna klõpsata ja teie kalender on valminud, aga jah, ma näen, et see esimene jaanuar, mis see on õige? Ei, ei ole, ongi õige, jah, ikkagi. Lihtsalt see alguskuu on siin siis pühapäev. On ka keskkond, kuhu ma tulen hiljem, kus saab seda muuta. Nii et teil pole muret uue kalendri otsimisega, tegelikult saab ka veebipõhiselt see kenasti ja kiiresti ära teha. Nii ja selle siis selles keskkonnas on põhjalikumalt siis tutvustatud matemaatika töölehtede loomist ja see on siis Tiia Salmi poolt videojuhendis ja link on teil siin mulle antud ja saksa keele koha pealt tahan öelda, et mul on selline ekstra saksa keele siis generaade keskkonnad või need veebiaadressid siis kogutud kõik siia Google Docsi ja saksa keele õpetajad saavad sealt siis iga keel vaadata ja tegelikult võivad nii mõndagi keskkonda uurida ka teiste ainete õpetajad, kuna ma, nagu ma ütlesin, et need saksa keelsed pakkujad on ääretult tublid, et nad on ikkagi mõelnud kõikide enamasti kõikide ainete peale ja siis on sellised üldvõimalikud generaatorid, kus tõesti ei mängi rolli, et kas teil on see tekst seal midagi geograafiast või on ta inglise keeles või muus keeles. Te saate sealt neid variante kasutada ja ongi nii, et ainult üks või kaks, kolm valikut ja klõpsud ja tööleht ongi genereeritud. Siis tahan veel eraldi välja tuua selle sama Discovery Education Free Puzzle Makeri, mis on ka siis kenasti Anneli Rumi poolt juhend selles Weebly keskkonnas ja ära tõlgitud. Ja samamoodi, et hästi kiiresti tehtavad töölehed ja erinevaid variante on siis seal näiteks word search, sõnaotsing, criss-cross, ristuvad sõnad, double puzzles, duberissõna või siis langenud tähed või matemaatilised ruudud või labürint, sõnade osad, programmid, numbrite blokid, et nagu te kuuletud, siis on mitmes aines need võimalikud kasutada või hidden message peidetud sõnum. Ja nüüd mina teeksin teiega koos läbi just selle X-Words. Siia on tulnud veel link, see oli mul vist teisel slaidil. LearnBean gratis download, seal on lihtsalt valmis kenad töölehed. Ekstra hea siis saksa keele õpetajatele ja teistele ka. Nii, see X-Words generaator.ee on sakslaste poolt välja pakutud. Ja palun lähme sellesse keskkonda ja mina pean teda sellepärast heaks, et kas on mõni, kes on tuttav selle? Väga kena. Ma lihtsalt väga vabandan. Tegin väga inimliku eksimise, ajasin segamine, et ma olen esineja ja klõpsasin chatis linkile ja ma olin ruumis läinud. Nii, et ma tahtsin seda X-Words generaatorit siis just teiega läbi teha,
sellepärast, et mulle meeldib selle keskkonna juures taaskord see, et ta on tegelikult väga lihtne ja samas on tal võimalus ka teha siis selline variant, et online saab seda lahendada ja nüüd muutsin ise. Lähme siis keskkonda ja tegelikult ei ole teil vaja seal teha kontot. Nüüd te kuulete mind. Ja ma väga püüan, et ma enam ei tee niimoodi. Et kui te olete selles keskkonnas, siis te märkate, et teil on võimalus nii siis saksakeelset kui ka ingliskeelset varianti kasutada, et kellele mis keel on siis nagu parem. Aga te kõigepealt ei klõpsa genereeren või generate peale, vaid te hakkate kohe kirjutama küsimusi ja vastuseid. Ja ma soovitaksin teil kirjutada siis vähemalt 7 kuni 10 küsimust ja vastust. Ja siis ma annaksin teile natukene aega, et te seda teeksite. Püüan siin siis ka ise teha. See võib olla täiesti, et sõnavaratöös, miks mitte, küsimus on eesti keeles ja vastus peab siis olema nõutavas võõrkeeles. Või on ta eesti keeles sünonüümide või antonüümide või mis iganes kohta. Ja kui teil on need küsimused ja vastused valmis, alles siis te klõpsate genereeren või siis generate peale ja teile luuakse sekunditega teie ristsõna. Nii, annan teile natuke aega. Minutid. Ja antke mulle palun siis siin chatis märku. Teil on ristsõna nagu genereeritud. Ja siis me vaatame edasi sätteid. Nii, tublimad on valmis saamas. Ja väga kena. Kellel on valmis, siis saab klõpsata siis võib ka, ja siin on alga veel selline, ei pea olema see selline ristsõna, lahendussõna või mitu, siis tuleb tühikuga nad eraldada, et võite panna selle lahendussõna, võite ka mitte panna. Aga kui te klõpsate nüüd sätete alla, Einstellungen või Settings, siis te näete, et teil on siin võimalus muuta taustavärvi, tehkem seda, katsetagem. Teil on võimalus siin nende tähekastikeste värvi muuta, raami värvi, siis kas vari on mis värvi. Ja aga kui laida on, et neid piksleid on teil siin võimalik muuta. Et ühesõnaga teil on võimalus seda ristsõna tuunida, mida teiste nagu selliste keskkonda, mina ei teaks, et sellist keskkonda praegu. Aga jah, et seda infot on ju nii palju ja inimestel on nii palju võimalusi leida ja võõrkeeltes veel lisaks siis. Nii. Siis on teil antud veel jah tähed, taas värvi muuta ja kas ta on siis kui suur. Ja tegelikult on nii, et kui te muudate siis või nagu ära klõpsate selle värvi muutuse, siis ta tegelikult sellega kohe muudab. Nii, kui te olete saanud nüüd
endale sellise meeldiva värvilise ristsõna tuunitud. Nii, kahjuks ekraani ma täna ei jaga, aga ma luban, et järgmistel kordadel. Ja on mõnusam ilmselt. Aga ma arvan, et õpetajad on nii tublid, et saavad ka niimoodi hakkama, et on ise selles keskkonnas kohe tegutsemas, et siis on nagu kohe nagu oma töö ja mis peab siis saama. Täna ma ei riski seda ekraani muuta kahel põhjusel, et ma olen esmakordselt hoopis teises situatsioonis ja ma olen kahjuks täna väga väsinud, et ma väga vabandan. Nii, kui teil on nüüd ära need sätted muudetud, need tehtud, siis te märkate, mina ei ole kaasa teinud, et kas siis te klõpsate selle ava see oma tuleb kastike ja te avate oma selle lähete seda salvestama. See on siis Generate või Generiir on real tuntud ikoon. Teile avaneb kastike, kus on vaja panna ristsõnale nimi. Siis see salvestada. Nii, ja kui te olete ära salvestanud, siis annab teile uued võimalused. Olen teise keskkonnaga kahjuks sõgamini. Ta annab teile selle kenasti dokumentina. On nii, kas te jõudnud nii kaugele? Jah, just. Nii, ja siis teil pidi tulema sinna ka üles online selline veebi aadress, kus teie risse on ka siis online versioonis lahendatav. Kas on nii? No, moment kaasa ei teinud. Tere. Sellel keskkonnal ei ole juhendid koolielus, aga tegelikult nagu te praegu veendute, siis ei ole raske. Jah, see jaa tähendab nüüd, ene jaa tähendab, et seal on veebi aadress, saab siis sõna ka veebis lahendada. Lastega olen katsetanud, nendele meeldis see küll väga. Jah, on link. Ja siis on võimalus seda ristsõna siis käia lahendamas või lasta lahendada ja pakkuda niimoodi nii väsinute jaoks väga hea. See on siis nüüd, Natalia on saatnud näite, ma arvan. Me seda? Väga hea. Nii, jah. Aga ristsõna olemas. Et kui liiga vähe neid oli või siis oli sellist kogemust ka veel, et mõni õpilane pani sellise küsimuse, et oli nagu pikem vastus sõnadega, siis ta virutas selle rea ikkagi väga pikaks ja tühiku koht oli siis musta värvi, teise värviga. Aga selle vastu aitas jälle, et kui läks liiga suureks see, et nagu ekraanil enam ei mahtunud, siis sai seal muuta ju seda piirkude ja
saade siis numbrit , siis oli võimalus see jällegi saada nagu pildile . aga jah , meeldivaks teeb kaks asjaolu , et seda saab tuunida , mis väga paljudele meeldib ja teisaks , et saab siis veebis lahendada . ja muidugi vastuse leht on seal kenasti olemas . nii , aga jah , tänane aeg on tõesti minu arvates väga, väga raske , vähemalt õpetajatele , et nädala lõpp ja selline kellaaeg ka . nii , aga siis võtame lohutuseks , kui nüüd see tundus , et on nagu raske . jah , online lahendamine on tõesti hea , et see tihti on ju nii , et kuhu sa siis prindid ja koolides , arvutiklassides on täpselt nii , et õpilastel seda õigust ei ole ja see tekitab nagu jagu segadust ka . aga lähme siis , võtame nüüd selle Crossword Labs , mis on väga lihtne keskkond ja teie see sõna tegemise siis see eduelamus peaks taas mõne sekundiga , hea küll , mõne minutiga tulema , aga siin on jälle nipid , mida siis peab teadma . et te olete nüüd läinud siia keskkonda ja seal on muidugi ristsõna pealkiri . võiksime siis panna aasta ja päevad , kuud , päevad , aasta , kuud , päevad näiteks . teen siis nüüd kenasti kaasa . ja ainuke , mis siin peab siis meeles pidama , on see , et siia suuremasse kasti tuleb siis sisestada need teie pakutavad sõnad kahe kaupa , ilma komata ja üks tühik vahel . nii , mõnele lapsele oli see päris raske , aga me võiks siis panna näiteks nädalapäevad , esmaspäev , tühik , teisipäev . nüüd järgmine rida kohe . kolmapäev , tühik . neljapäev . nii , kolmas rida siis , reede , tühik , kuupäev . nii , siis me paneme järgmine rida , pühapäev . ja paneme näiteks jõululaupäev . ma ei ole nüüd kindel selles õ-tähes , selgubki , kui te midagi arvestada saame , mõne kogemuse võrra taas rikkamaks . nii , kuud , jaanuar , tühik , veebruar . samamoodi oli siin , et on kenam , kui neid sõnu on siis natuke rohkem . märts . rida , mai , tühik , juuni , ma arvan , et ehk on küll . ja nüüd tähelepanu , et te peate , et seda siis hiljem saada muuta , sellele oma ristsõnale panema salasõna . nii , ja kui see on pandud , siis genereerite ristsõna . näete siis selline välja . on võimalus veel kord seda siis kõrgele selle hea . kindlasti veel võimalusi teadmiste kinnistamiseks . võimalik siis veel seda toimetada ja salvestada . nii , ja kui te olete sinna salvestama ära klõpsanud , siis te näete , et ta pakub teile siis PDF võimalust , dokumendi võimalust ja omakorda veel jagamisvõimalust . ja muidugi on teil võimalus alati , vist alati , Facebookis seda jagada ja Twitteris , aga näete printimisvõimalust , näete Gmaili ja saada ja siis veel hästi palju võimalusi . ausalt öeldes nende hästi paljude võimalusi ma pole uurinud , aga piisas juba sellest , et saab printida ja saab seda siis saata edasi . sellepärast , et
lihtsalt see oli niivõrd lihtne valmistada. Nii, kuidas teile siis tundus? Liiga lapsik või võimalus? Lihtsalt teada seda, et see nõuab niimoodi neid sõnu sinna kastikesse, et tühik on vahel ja koma ei ole. Ta vist võttis lihtsalt selle koma eraldi kastikesse, et mis ei jätnud nagu väga head muljet. Nii ja kuna on selline adventiaeg, jõulueelne aeg, siis tuleks ikka teha meil veel ka üks selline kuusekujuline ristsõna ja selleks on siis taaskord saksakeelne keskkond suksel, aga lohutuseks kohe ütlen, et keegi järituks, et saksakeeles, et taas on juhendid olemas kooli, ei, valetan. Vähemalt on artikkel, kui te sisestate Tuuli Koitjärv või Tiia Salm või te sisestate ristsõna, siis on olemas nende selline väga informatiivne artikkel, teed kaks väga informatiivset viimase aja artiklid. Üks on matemaatika igasuguste töölehtede kohta, lihtsalt matemaatika töölehtede loomise võimalused ja teine on siis ristsõnade kohta ja nendes on siis ka selgitatud seda suksel varianti. Nii, lähme siis sellesse keskkonda. Proovime siis selle läbi. Et selle keskkonna jälle rõõmsaks plussiks on see, et on võimalus siis erinevate kujunditega ristsõnu teha. Ja tegelikult võib-olla miinuseks on see, et online ei ole seda võimalik teha ja ausalt öeldes, kui te olete siis ristsõn ära teinud, siis ega see keskkond neid ristsõnu siin ei säilita, vaid üsna kiire aja pärast on need siin kadunud. Et ta on nagu koheseks välja printimiseks. Et olen selle ise läbi elanud, et klassiga sai tehtud ja siis nad panid kenasti selle linki sinna kiisse ja kui mina läksin siis veel kord üle vaatama, siis nad lihtsalt olid kadunud. Nii. Nüüd te olete sellel esileheküljel ja soovitatakse võtta just see expert moodus. Lõpsame sinna peale. See annab lihtsalt rohkem võimalusi. Nüüd on teil siin siis järgmine või tähendab õigemini esimene samm, Schritt 1. Ja teil on siin read ja veerud. Ja ma soovitan, et võib-olla isegi panna siia 15. Kuna see 10-ga just ka näiteks mõne selle kujundi puhul tuleb üsna hädine variant, eriti kuuse puhul. Nii ja nüüd on siin grundform ja need ongi need kujundid. Teine kujund on siis Tannenbaum ja see ongi 6. Kui te sinna klõpsate, siis te peaksite nägema, kas see ristsõna välja näeb. Kas on ilus? Salvestada seda ristsõna arvan ikka, et on võimalik. Ja nüüd on teil siin paremal pool siis kastike, kuhu tuleks siis üksteise alla siis võtame siis kõik igasugused jõuluteemalised sõnad. Üksteise alla lihtsalt kuusevu, jõuluvana. Nii, uskumatu. Unistused. Künnal. Avikud. Kulusalmid. Ju.
suusöögid, jõululaulud. Nii. Veel. Jõuluvärv. Jõuluehted. Jõulupeod. Nii, natuke on selline. Sellised mõtted olid, aga enne kui me siin klõpsame selle need sõnad siis näidata, mis on kaetud. Ma tahan öelda, et siin kujude all on siis Hasen, Jänes, Blumen, Lill, Stern on täht, Herz on süda, Kreis on selline ring. Soffen on piisk. Siis on veel mees, naine ja mees, aga siin on ekstra tahatud, et siis suuremale, see tähendab neid veelgi, peab rohkem olema ja ka koer, mis on nagu rohkemate ridade ja veergudega ristsõna puhul mõeldud. Nii et ses suhtes jälle õpilastele, eriti väiksematele ka nagu huvitav ja kuusepuu siis või täht on siis selline temaatiline jõuluajaks. Süda valentinipäeva puhuks näiteks. Nii. Nüüd on siin võimalus, et need, mis sõnad on siis ristsõnas nagu peidus, mis me siia sisestasime, on siis võimalus, et kas on ette antud või ei ole ette antud. Et see on siis teil enda otsustada, et kuidas te soovite. Ja panen, et neid ei ole ette antud. Aus on siis väljas ja ann on nagu sees. Ja edasi on vaid klõpsamendis siin edasi. Siin korra vaatamas. Nii, vaatel on edasi. Saksa keel on minule kõige imelisem keel. Et ta ei ole õudne. Tegelikult on mõned sõnad samamoodi teiste keelte oskajatele või mitte oskajatele, et mida peab, võiks nagu meelde jätta. Ja kui sai ju kunagi alustatud arvuti asjanduse õppimist, siis sai ju kirjutatud need ingliskeelseid sõnu ja tihti õpetajad ei osanud neid üldse välja hääldada, olid ikka, et siis klõpsame delete ja mida iganis, copy paste ja kõik asjad on läbi tehtud. Nii et taimi, et ei ole hullu, ma arvan. Nii, vaetsel on siis edasi, veitsel. Seal on ainult mõned hääldusreeglid. Nii, ja nüüd on siin teine samm, Schritt 2. Et siis lihtsalt seda raskus astet siin määratleda. Esimene leserihtung von rechts nach links on paremalt vasakule lugemine. Et aus on väljas, et siis seda ei ole, aga mina panen an, et siis on ta... Ja tõenäosus on siis selline siin keskmine, et see tuleks niimoodi. Siis teine rida, leserihtung von unten nach oben. Unten on alt üles. Tegelikult ei juhtu teil midagi, kui teil need sõnad lähevad meelest, et te igale poole panete selle an. See tähendab, et see nagu toimib kõik. Nii, ja siis on järgmine rida siin, Wörter müssen einen Abstand haben. Sõnade vahel peaks olema mingi vahema. Järgmine on, et sõnad ei tohiks ristuda, Wörter dürfen nicht kreuzen. Ja kolmas on, et sõnad tohivad ristuda. Nii, mina panen, jätan selle esimese, et Wörter müssen einen Abstand haben, et nad peavad vahema siis omama. Nii. Ja kuna siin on noh, saksa keeles sellepärast, et nimi sõnad on suure algustähega, et kas peab neid suuri nimi tähti kasutama või ei. Ja kui on tegu eesti keelega, siis on kõik väikse tähega. Ja nüüd need Gitterlinien anzeigen, see, et siis näidata neid nagu raame, kus need sõnad on või mitte. Mina panen keine, et ei. Nüüd jälle edasi. Samas, kui teil tuleb pähe, et midagi ka veel muuta eespool või mõni sõna lisada, siis te saate minna tagasi siin alt surük ja edasi on ikkagi vaatse. Nii.
Nüüd taas kord pealkiri, überschrift. Et see on ka kordama läinud asi, et panna pealkiri ja siis see kirjeldus. Et arbeidsanweisung on siin siis töökirjeldus, aga väga lihtsalt võib siia panna selle. Nii, meil olid siis jõulud, panen mina pealkirjaks ja sinna leia jõulu emalised sõnad. Ja siis on võimalus teil siin paremal, saate isegi aru valida, mis kahe erineva selle ja stiili vahel. Ja edasi, better jääb meelde. Nii, midagi on siis tomatu, kas teil tuli ka, et paneme siis Gitterlinien Anzeigen ja panen ka Dürfen Kreuzen. Nii. Mina ei oskagi öelda. Minul igatahes kahjuks ei õnnestunud. Et kahjuks ei leidnud, tähendab ei õnnestunud sobiliku seda korraldust. Ristsõnas teha, kuidas palun on teil, kas kellegi õnnestus. Nii see juhtub siis, Tuuli, aitäh. Tuuli, aitäh, see juhtub siis. Kui liiga väikse ala valinud liiga suure sõnade arvu kohta, liiga pikkade sõnade kohta, jah, et need jõululaulud, jõulu, vana jõulu, nii, Katrinil õnnestus. Kas Katrin saab seda kuusepuu kujuga ei õnnestunud? Nii. Aga ma arvan, et ega ta nüüd nii tavalise ruuduga küll selle. Et ei ole väljunud ses suhtes, et Schließen on lõpetama, et võib minna tagasi ja minna siis vaatama päris ette, et kui teil oli viis, meil oli 15, siis peaks panema 20. Panen siia ka, et need sõnu peab näitama. Jah, aga minul kahjuks ei õnnestu, aga ma sellepärast Dürfen Kreuzen, okei, lähme meie ka kõik. Lähme valime tagasi, võtame, et ja teine samm, sõnad, okei, sõnad võivad ristuda, kuna sõnad on mina näengi, et mina panin 20 rida ja ma näen mõnda rida, see kuusepuu on muidugi olemas, eks ju, aga need sõnad on tõesti horisontaalselt kõik, kui ma panin need võivad ristuda. Nii, ja teil on, kui te olete jõudnud sinna, et ta viskas teie selle valmistöö nagu näha, mis on nagu väliselt kuuse moodi ja see on näha, kus teie sõnad on, siis tas PDF herunterladen ongi, et saate PDF-in alla laadida ja selle all võrtsa noi anordnen lassen. See tähendab, et sõnu saate uuesti lasta paigutada ja mina klõpsasin ja mul läks juba paremaks. Nüüd kolmas kord olen juba peaaegu väga rahul. Ja kui see on teil nagu vastuvõetav, siis saategi selle PDF-in alla laadida ja välja printida. Aga igatahes see ilus kuusk ja need sõnad siis on teil valitud, et kas siis on all näha need versteckte Wörter. Kui oli aus, siis need ei olnud näha ja kui on, siis on näha. Nii et
arvan , et on see selline tore keskkond . nii , kui on paralleelselt , siis seal ristumine , ma siis niimoodi , et kui te olete sinna lõppu jõudnud , et on teie ristsõna juba näha ja seal oli see anordnen , kui on see fertig peal ja teil on vasakul pool see kuusepuu juba näha , siis siin Wörter neu anordnen lassen , sinna peale klõpsates ta pidevalt muudab selle sõnade asetuse . ja te saate siis sealt valida , missugune teile nagu kõige enam meeldiks . on nii ? kas Natalja sai abi ? nii , näen , et kell on üsna palju , aga taaskord siis Tuuli tuli hiljem juurde , aga ma siin alguses rääkisin , et meil on nii tublid tegijad , kes on väga palju häid juhendeid teinud ja Tuulil taas Youtube'is videojuhend , mis siis tutvustab seda edugeneraatoris siis edugeneraatoris õpetajale jälle vajalike , kas siis nende aja siis aukirjade või diplomite või tunniplaanide ja nimesiltide tegemise võimalusi ja mis on ka tõesti väga lihtsasti teostatavad . et kui te nüüd , kui me lähme nüüd sellele leheküljele , siis muidugi on kõige õigem , et te kuulaksite näiteks videojuhendid , aga saate seda kodus teha , et Tuuli on videos kenasti välja toonud , et kui teha seal esimene kast on Urkunden generaator , mis siis tähendab diplomite või aukirjade tegemist , siis on teil seal antud need , noh , teil on kohe silmad ees , et kain raamen on siis , et ei ole raami , edasi tulevad juba igasugused raamide variandid . ma arvan , et te teate ise , kuidas vahepeal on vaeva nähtud , et saada mingeid raame , aga siin on täiesti ilusaid siis olemas . ja saate siit valida . võtan ka siis mingi muusikateemalise . nüüd järgmine samm siin all on , raamen on siis sarnane sõna eesti keelega raam . tiitel on siis pealkiri ja annab siia need saksakeelsed siis tänukirjad , aga ka esimene kast on lihtsalt , et ei ole seda pealkirja ja see tulebki siis eestlastel valida või kes iganes rahvusel , kuna siis saksakeelsed ju ei taha , kui just saksa keele üritusele pole vaja . nüüd järgmine on pilt , jällegi arusaadav , et teil on võimalus siis valida pilti ja siin on antud teatud teemad . palun välja valida , Bewegung und Sport on liikumine ja sport , Computer und IT on siis arvuti , Forschen und Experimentieren on uurimine ja eksperimenteerimine ja ausalt öeldes , kui te peale klõpsite , näete neid pilte , lesen , schreiben , kirjutamine , matemaatika arusaadav , muusika arusaadav ja neutraalseid pilte veel . nii , ja mina lähen siis võtan muusikast . siis veel on võimalus , kas mustvalgel või värviliselt , farve on värviline . võtan siis selle akordioni ja paremal on teil kohe näha , et see tuleb teile siia nähtavale , et teie selles diplomis ja nüüd on siis nimed ja nimede puhul te siis panetegi sinna , nagu Tuuli ka oma juhendis õpetab , et panete sinna nüüd selle sõna tänukiri või siis diplom ja siis te saate selle teksti nagu siin nagu printimiseks kätte . ja viimane on tekst ja selle teksti ossa te siis ka juhendis olemas , et kas te siis veate selle joone veel , kuhu siis see nimi tuleb ja tekst siis mingi , et võitis sellel ja sellel võistlusel mingi koha või oli tubli
esineja ja nii edasi. Nii, siis on teil siin näite all võimalus ja kui rohelisele sellele linnukesele klõpsate, siis see peab tulema teil nähtavale. Nüüd ainuke asi oli siin all, et ta viskas juba enne nii kuupäeva joone kui ka allkirja joone alla. Saksa keeles siis väljaprintel kui pealt valgele lehele siis lihtsalt valge markeri ära kustutada ja uuesti siis värvilisele printida. Nii, ja võimalus siis PDF-ina kenasti välja printida. Nii, siin oli veel vahvasid asju, nädalaplaanide tegemisi ja nimekaart, aga kõik nad on sellised, et ausalt öeldes on ju võimalus klõpsutada edasi ja siis kui läks midagi valesti jälle tagasi võtta ja niimoodi katse eksitusmeetodil. Nii, saime sellega hakkama. Võibolla mõni sai välja printitud, natuke kiire on. Nii, küsitlused. Mulle viimasel ajal on väga meeldinud see Stropol. Nii, kas see on kellelegi tuttav või kõigile tuttav? Antke lihtsalt märku, saan teada. Nii, isegi väga hea. Siis me lähme taas kord, nii on tuttav, mõnel ei ole. Aga kellel ei ole tuttav, siis lähme kord. Leepisin teile siia selle küsitluse ja nüüd ma palun teil minna sellele leheküljele ja siis seal valida, mis teie valite ja siis ma ütlen kohe edasi, nagu hääletada. Iga üks saab hääletada ainult korra. Nii. Ja kõige ilusam selle küsitluse juures, esiteks ta on niivõrd kiire, teil tuleb lihtsalt pähe mingi mõte ja sen sekunditega teostata, nagu te näete. Ja teil on võimalus, kui te klõpsate siin risaats peale kõrval näha ka värvilist diagrammi hääletuse kohta. Et noh, see on väga hea selline atraktiivne. Ja teil on võimalus saada siis selle küsitluse lehe paremal nurgas, näete ka sõna embed, saada see embed kood ja seda siis istutada veebi. Õpetajale ma arvan küll selline imelihtne keskkond. Samasugune lihtne keskkond on see teine, kus Thesis Tools, aga ma arvan, et me ajapuudusel enam sellesse keskkonda läbi tegema ei lähe. Te uurite kenasti ise. Siis ma tõin veel siia välja, et tegelikult on kooli elus rohkemgi neid pilditöötluse võimalusi veebis neid keskkondi tutvustatud. Aga minu lemmik on Big Resize, et kui te lähete sellesse keskkonda, siis ei ole sealgi muud teha, kui on näha kohe, et teil on võimalus pilt siis kas arvutist üles laadida või veebist. Ja saate kohe hakata seda pilti online võimalusel siis töötlema. Nii. Siis vahest tihti tahate kasutada ka selliseid väikseid vidinaid, mis ennast liigutavad, siis nende selline minu jaoks selline tõeline ladu on just see esimene link, kus on see kompu-site. Seal on tõesti teemade kaupa neid, et kes veel ei teadnud, on sellist lehekülge otsinud, siis siin on üks alus. Siis sellised teine link, weihnachtsbilder.internetcityservice. Seal on siis tegu selliste helkivate piltidega, mida oleks siis võimalus kenasti panna
näiteks meili. Ja kas kõik oskavad saata sellist liikuvat pilti, et kui te meili avate, et siis see pilt on kohe seal nagu teksti sees nähtav. Kui soovib keegi, et ma sellest paari sõnaga ütleksin. Kas te kuulete mind praegu, jah? Nii, ütlen ära, sest jah, mina ausalt öeldes ei teadnud, et kui te lähete keskkonnas Weihnachtsbilder Internet City Service sellele leheküljele, siis on teil seal kuskil keskel, ta on muidugi saksa keeles, Zudenglitzer ja Weiter. Te klõpsate sinna, siis see tähendab, et need on need sätendavad pildid. Ja teil tulevad, te järjest panete neid pilte edasi ja valite endale meeldiva. Ja kui te olete leidnud endale meeldiva pildi, siis te teete sellel pildil parem klõpsu ja otsite üles ava uues aknas. Ja ta tuleb teile ainukese pildina siis uues aknas. Võtate selle aadressi sealt plokki, lähete meili saatma. Meili saatmisel te siis võtate alt lisapilt või foto. Ja üks võimalus on teil veebiaadress. Ja klõpsate sinna peale ja te kopeerite selle aadressi sinna lahtrisse ja pilt tuleb juba nähtavale ja siis te omakorda seal all klõpsate sisesta. Ja siis ta sissepilt ilmub sinna meili ja teil on võimalus veel oma soovi ja oma teksti sinna pildi siis ette või lõppu kirjutada. Kas see oli arusaadav? Nii, siis kaks järgmist linki on mul sulaselgest armastusest saksa keele vastu, et ei jõudnud jälgida. Ma kordan uuesti, et kui te läksite siia sellele keskkonnale, kus on Weihnachtsbilder Internet City Service, siis on sealt kuskil sõna Weiter, Zudenglitzern. Jõuate sellele leheküljele, kus on sellised sätendavad pildid. Jah, sätendavad pildid, teete parem klõpsu, avate uues aknas, et saada ainult selle pildi veebiaadressi. Et siis minna, kui saadate meili, te ju lisate kas dokumendid või fotod ja teie panete lisa foto pilt ja sealt annab mitu varianti. Üks nendest on veebiaadressiga. Kleebite sinna. Pilt tuleb nähtavale ja siis on vaja omakorda see sisesta nagu lisateksti ja siis tuleb see pilt teile meili sisse. Ja te saate sinna veel lisaks oma soove juurde panna. Nii need kaks linki siin on siis lihtsalt sellised uusaasta soovide või mis inimesed uuel aastal hakkavad tegema. See oli mul selline üllatus, et isegi need generaatorid on valmis tehtud, et ei peaks ise mõtlema, et seal automaatselt tulevad sellised igasugused tegevused, mida siis inimesed uuel aastal saavad või tahavad endale lubada. Nii, ja mida ma kahjuks siis selles veebiseminaris üldse ei jõua, on sellised lihtsamad õpimängud Sondle keskkonnas, mille kohta on minul ka videojuhend. See on leitav siis. Nii, ja muidugi üks selline ka lihtne variant, et igasugused neid värvimispilte välja printida siis saksakeelseid keskkondi siin ausmalbilder.ee ja ausmalbilder.com ja veel siin kolmaski, et väga paljude teemade kaupa on võimalus siis välja printida. Nii, jõudsin ka leida nagu adventikalendri valmistamiseks keskkonna, aga nad on tihti sellised, et nad lubavad ainult ühte varianti tasuta ja ülejäänud on ikkagi raha eest, aga siis saksa keeles on see keskkond, kus saab siis kolme
kolme variandi vahel valida, aga lubab ainult ühte kasutada, aga ikkagi olete saanud luua või õpilastel lasknud luua siis selle, aga see on saksa keel kahjuks. Nii, ja siia ma panin veel oma viimase, eelmise, üle-eelmise veebiseminari esitluse lingi, kus mul oli siis ka igasugused veebileiud ja veel need generaatorid ja ristsõnad, et sellist veel lisaks ka igasuguseid muid kasulikke asju, et kui me otsime mõne keele tähemärke, siis oli seal keskkond, kus saab need kohe leida, keelte kaupa valida ja et võib-olla on sellest ka siis kasu. Nii, ja sekundi pealt on minu jutt lõppenud. Suur tänu teile kuulamast ja mul on hea meel, kui mõnigi teist mõne idee sai tänasel ette. Soovin teile kõike ilusat, toredat ja rahulikku, kui see vähegi õnnestub kulueelset aega.